Eh, mama, uthibi. Hello guys, welcome back once again. Aji tu actually moi la birthday din thakisile. Hoile bi itu din bi ma mon dukh kotha ekta aha time te moi bhabna kuri ase ki dunia ke tu dukh pabole jonam hoise naki, ena bhabna kurise. Hoile bi bhabna kuri jai kena moi itu tu blessing karne consider kurise ki manu life ekta bachai dibo karne kotha kura tu, manu life ekta bachai dibo karne kam kura tu, itu tu another blessing ekta moi earn kuribo paribo karne moi first te itu janai di ase. Aji apni khan ke highlight kuri dia nisna thumbnail bi dina ase ki itu sister la opor te kobole ase. Pura first te itu janai di ase. Apni khan ke moi short video agi te highlight kuri dia nisna, thumbnail te dikhai dia nisna, sister ekta laga opor te kobole mon ase ki moikhan sob manu jani ase, Naga manu khan bishi youngsters khan tu job kuribo karne, part time job kuribo karne yate phale kuri na thaka para tu bahar te buhi ase. So tai tu Bangalore te jai kena 4 months hoise koi ase. 4 months hoi kena tate buhi na thaka time te, like, bia atma para thurise koi ase. Bia atma para thuri kena tu tai ekta abnormal nisna hoi jaise. Ena hoi kena it has been some few days. Family manu khan itu bachai dibole bishi try kurise, aru tate Bangalore te etia kiman manu sai ase, apni khan kun kun madad kurina ase, tate ahi kena physically madad kura khan, financially madad kura khan te moi thanks dia first te itu janai di ase. Aji ki situation log pai ase koile tu, apni khan bi jani ase ki Naga manu khan, unemployed youth khan bishi ase, kot jaga te kam kuribo koile bi ajikali laga generation te jonam hoa khan tu kuribo napare, kheti kuribo napare, khuri kati na, pathor pukhi na khabo napare. Etu karne tu bishi manu khan Naga youngsters khan tu outside te company te kam kuribole, jaga te hospitality laga sector te hobi, beautician la hobi, alag alag parlor te enia kam kuribole jai. So sister ekta bi etu thakise ki tai etu kam kuribole jai kena it has been 4 months. 4 months nisna tate kam kuri ase. Enia kura time te moi huna hisab te tahan la boha la rent jaga tu bia ekta nisna enia huni ase ki manu hang kurina murise koina etu story tu recently hi janise koi ase. Etu la atma para thurise niki enia kuri kena tai tu achanak muri jai aru tate mane paralyze hoi jai, olop bhal thakibo enia hoi jabo enia hoise. So family khan te kotha kurise, moikhan kotha kuri kena etu tu like jaldi yate pohonchai dibole bhal hobo koina Bangalore te thaka sathi bhai khan, kokai didi khan, pastor para lead kurina tahan bishi guide kurina etu kotha kurise. Enia kuri kena tai laga family members khan te etu tu information pass kuri di kena yate pohonchai dibole khobor dia time te tahan bi ekdam farmer khan hi ase, hoile bi manu la life, niju la bhuini, niju la bacha bhabna kurina tahan bi poisa jama kuri kurina more than 30,000, almost 40,000 eneka tu already translate kurisile. Enia kuri kena air te jabole dise. Air te jabole dia time te air bitor te tate faint hoi jaise. Tate giri jai kena sita hoi jai, tate mori jai kena tu achanak te enia hoina bishi alert hoina tu air te allowed kura nai. Enia kurina ghurai dise. Enia ghurai dia para ticket kata tu already tu cancel hoise. Enia kurina kinia bi etu advance ghurai loa para nohoa para tu poisa bi ghurabo napare, enia waste kurise. Another day olop tai stable hoa nisna hoa karne tu achanak achanak te ahile bi tate guide kuri lobo karne sister ekta bi assist kuri kena tu tai logot te eki logot jabo karne tai ke eki logot te jabole disile. Etu jaga te bi same incident, etu jaga te hi airport te hi enia hoi kena tu air khan para allow nakuri kena ghurai na ase. Aru bacha tu serious serious hoi jai ase etia tu. Enia hoi jai tu bishi mon dukh te ase ki kun laga madad, etia tu family members khan, tai la khandan manu khan bi tate khotom hoi jaise ki farmer manu khan 30, 40,000 offer kura tu etu mane bisaribo para tu etu upor te bisaribo napari kena tahan bi ekdam takat nathaka jaga te pongji jai ase. Etu karne aji etu media platform te family members khan te etu moi video tu pura tahan laga short short clips tu moi pathai dibo. Etia prayer center te ase aru restless te ase ki life tu bachibo nai enia la jaga te ase. Aru by chance pra iman dur jaga te, Dimapur Kohima nohoi, etia moikhan laga Nagaland nohoi, eneka jaga te kiba ekta hoise koile tu aru etu bishi mon dukh jaga te ahibo koina tu bishi tension te ase. Etu karne viewers khan opor te koi di ase ki apni khan nijor karne bhabna kuri sai kena etu sister life bachai dibole madad kurile tu bishi dangor blessing ekta karne consider kuribo koina moi la side pra bi etu koi di ase. Aru another ticket lobo koile tu mane etu tu general te moikhan manu enia bhal manu ja jaga te nohoi kena patient laga te jabo lage koi ase. Aru etu bacha tu polai jai thake, bimar olai kena aru muri jai thake, enia hoa karne tu guide karne duijon manu tu, at least duijon manu tai ke sabole tu etu patient laga ticket loa jaga te tu bohabole olai. To porsung din moikhan ekta ticket kata ke 22,000 jaise. Duita ticket manu la, duijon manu laga ticket kata time te 22,000 jaise. So plus minus kuri saise koile tahan toh ekdam takat nathaka aro tate sabole boha khan bi kam kuri kena thaka bacha khan hi hobo para toh niju la pocket money philai kena niju ke thaka ki cheez ase offer kuri kena enia kuri asile. Etia toh handle kuri napara jaga te hoi jai kena bishi mon dukh jaga te thaka apni khan opor te etu pohonchai di ase. Moi, this is my humble request to all my family members. Apni khan niju karne bhabna kuri kena morom kuri na thakise koile aro Naga sister ekta life bachai dibo karne. Patai dibi de, Isor. Apni para thik se kuri dibi, Isor. Hallelujah. Ami khan dukh te rakhibole nidibi de, Isor. Aru etia ami khan ulai jabole ase. Etu sob apni para dekhe. Oh, Pastor. Oh, olabi. Moi ulai jabo. Moi dukh paise, oh. Moi ulai jabo. Moi ulai jabo. Toi nohoi, toi la rest place te kun thakise, yakap jabi, yakap, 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 jabi, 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 jabi. Oh, nai, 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 yakap jabi, yakap jabi. Pastor, apni jabi, please, please. Oi, oi, Pastor, Pastor, jabi. Hey. Wow, lai rao, lai rao, lai rao, lai rao. Hey, mai da chim. Positive line te loise koile toh please promote kuri dibi koina moi GPay number aru etu account number pura details toh description te di na ase. Aru especially etu toh prayer support bi bishi lagi ase. Alag alag jaga te etu video ke sa manu khan please pra tai la life karne aru Nagaland te bhal pra khorabo karne aru dusra jaga te incident enika laga life jaise, enia enia dangor incident hoise koile toh bishi mon dukh jaga te tukhi bole ase. Etu karne tai karne, tai la atma karne pray kuri dibi koina etu request kuri ase. Aru etia koa nisna kunuba tai la opor te madad kuri kena mane etu jaga te punchibo karne ami khan la bi madad bishi lagi ase. Etu karne description te moi account number and GPay number pura details toh tate di na ase koina ami khan opor te janai di ase. Etu video toh para tak circulate kuribole try kuri dibi koina moi la side pra aru tai khan la family side pra kotha ami khan opor te etu janai di ase. Thank you so much for watching. May God bless you all and see you in next video. Moi shanti mili, mon di kena bi kuri. Mon di, di, di. Pastor jabi, pastor jabi. Pastor jabi, pastor jabi. Na, pastor jabi. Are you all my personal dreams? Eh, mama, uthibi.